Katuturan satua jejebak tekén I Krantang. Ia nyama ajaka dadua. I Jebak ané kelian, I Krantang ané jerikan. Gogolan parilaksana kakadi punika, dua pesan kapurusan. I Jebak bebaya bojog, kumis jemping, kaos bréngés, lan bok keker. Basangné gedé pesan, ulian medaar kena pesan. Nanging jabina ajaka adinné I Krantang. I Krantang pangadengné lanjar, gobané bagus, asing-asing anaké ngantenang jejauhan lobang. Kepikané manis, tur anteng garapan. Kacrita sadina anu, I Jebak ajak I Krantang matekap di carita. I Krantang matekap nututin sapi. Nanging I Jebak setata ngupaya ngedén. Tusing pesan I Jebak ngomong adinné. Disubané I Krantang suud matekap, mara I Jebak teka uli mapalang. Dados kéto bikas beléné masih luh penganten I Krantang. Né tiang mara disuud matekap, Bli. Pemuda Bli mana? Nyaman dong, nyaman. Dulu. Nah, yén beli bakal bertambai, semua sebelah utang di jalan tadi, alunas, sanding né awak tiangé kumel medumel kéné uyan endo, tiang lakar bebersih, man. Nah, kan kéto, berarti nggak langsung. Tadi langsung itu pentang datang orang. Nah, yang gitu, semua sudah dibahas. Yang Yén nak waké. Kedah buka kéné. Pasti berpulut karena aku begini. Jadi, carané nguripang sing kono tiga. Wéh, né ada ndut. Jani kan goyangan deh olahé, pang sing galak gitu. Itu lamun dicoba menggoyang kanti mawar endut mawar. Yén begini, kono beli, sing kono galakin, langsung. Setelah itu, Ibu Pak. siap, siap, siap. Belakang, Mang Tali. Ané jani kacritayang I Grantang suba mamulihang uli cara genah ipun magarapan. I Grantang majalan jlempah-jlempah, kabatek bangkiang ané kaluar. Tan kacritayang malih kawéntenan ipun ring margi. Kangge sampun katujuan. Duk pinaka sasana menipun ngancam nambah. Wanén masih jeleman. Eh, cai Madé Grantang. Mai mana cai? Jelema bikas jelé, cai. Eh, cai Madé Grantang. Nirguna mémé ngelatih anak buka cai. Sogoban cainé bagus nanging solah cainé jelék. Suba kéné adung bubu tekén bikas cainé. Mendak cai. Suba monto cai masuk tegeh-tegeh. Cutetné masih ngaba bikas berag buka kéné. Mendak! Wajah cai masuang munyi. Jani mémé ia mapedih cai nang awaké. Suud cai nongos di jumah awaké. Magedi! Oja cai masuang munyi. Mekat cai, mekat. Jani suba cai apang nawang. Kénkén rasané sing lara rama buka awaké. Mekat. Isubané jog I Grantang teka lantas nuju Pasang Hyang Mangabus Ratu. Tenang-tenang. Mé, mé, mé. Eh, cai Cupak. Suba teka cai uli magonggong. Wis suba, Mé. Makénkén menang siap cai. Iya, sengaja. Mé, Mé. Iya. Adén kualane dija? Adén cainé? Oh. I Madé Grantang. Oh. Suba tigtig mémé tung tundung uling jumah tekén mémé. Empi mémé. Lagi kétoan si adén kualane, Mé. Mémé. Lali adén kualane, dija si adén kualane, Mé. Eh, suba, suba kakéto solah adin cainé tekén cai. Oh, Mé. Enu masih cai matresna tekén adin cainé. Mé, arale jak kono, Mé. Dija adén kualane, Mé. Nah, amen pakéto pangidih cainé tekén mémé. Pelih suba mémé nundung adén cainé uling jumah. Ban kaliwat kedep basang méméné tekén adén cainé Cupak. Nah, lamun kéto, kamu jadi cai ini. Ajak ia buin mulih, apang nyak buin nepukin mémé. Buin nang, sampai malu. Bekelin malu kala takilan, Mé. Ini, isi bekel takilan, buin cai. Nah, nah, bekelin takilan. Nah, nah, mai, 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 mai. Masepan-sepan, méméné malu, Pak. Mé, jalan, Mé. Neng, neng, mengapa, mengapa? Eh! Neng, neng. Apa lagi? Ini, neng, neng, ini kalian cari jalan, ini kalian. Ada cari di durungnya, nah. I Cupak mekat uli jumah, majalan malih. Disubané nganteg di alasé laut kelur-kelur, I Cupak nepukin adi. Adi! Di mana kantong? Wadi! Wah, sing kenal, nah? Adi! Itu si Adi. Cutetin satu lubang. bakat bani ngutut adinné tabukina di tengah alasé. Adi, adi, adi Mane Grantang. Ngoyong malu adi. Wih, telah bawayun kolané ngalih adi. Eh, ini mula sampura kuné. Ayo mulih. Dong Beli, dong udah sing Beli ngedayanin tiang Beli. Dong apa sing Beli tiang ini? Ini, aduh, yén kula ning orang itu. Kula ning tiga lah, jam ini. Ini ane laut yang dulu mau ning rumah, bukan ini. Ujang Beli, nutup tiang ini. Dengan tuh gua akan Nih, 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 sapang tuh. Di bang bilang jak mémé. Bos, lan gagah, jak tahan gua. Udah jak didi. Duh, Beli. Ini Beli ngabet takilan, yén né, Jan. Mémé. Aduh. Saben, Bo. Tungkula masepan-sepan kula ngalih nadi. Wih, né ba kula kenyel pisan. Mulalan adi ngalih. Wah, mesti ngalih. Nah. Aruca I Grantang ngalih. Disubané I Grantang liwat joh, pesu dayané I Cupak lakar ngelahang bisa. Masepan-sepan I Cupak, masepan. Ayam guling tuh. Sesubané telah tuki kulit tangkilangé bus-bus, tur kacakangé. Laut I Cupak masriuk jibetén termakan. Uli joh I Grantang teka ngambil ia mangku I Cupak. Disubané nganteg I Grantang lantas ninggal belang I Cupak. Adi ban makelo malih ya. Kéné boya cicing lang kéné angen né. Né nu ada sisané to, to, to. Lan kagak jak dadua. Nah, itu pedidi-pedidi gitu. Nah, Beli. Oh. Yén mula beli sebelum pasang ini, nah, beli gimana? Tekenan? I Cupak medaar pedidian. Ngesep nasi nginyem. Celekutan nitik tangan. Suud medaar I Cupak tangtang nyiriang basangné genteng. Disubané I Cupak jaga I Grantang main pelajaran laut nangkilang pejemauan. Nih, Adi, kola tak mesada. Nah, né jani kola kan untuk Adi, amun Adi sing nyak ulih. Nah, yén beli lakar ukur tiang, jalan kurang jalan. Kacerita ané jani, I Cupak lan I Grantang neked di pecinan puri kedua. Di désané ento suud manyinung, Tusing ada anak macelawatan. Pajalané I Cupak Hitam kabatek baan jejeh. Jani suba neked koné ia di jaba Puri Kediri. Ditu I Cupak nepukin peken. Di pekené masih suba inum tuah ada dagang nasi kuina adiri. Misi mengkel pedagang. Ngatonang unduké buka kéto, ditu laut I Grantang matakon. Nah, itu belum. Pada ngemadu mangai benang, sing idang. Eh, sudah dagang. Orang aja. Boleh. Boleh, Pak. Kang apa? Adi basedada gedang. Nyan upaina tanah liat. Nasi apa tekan deh? Kula pangidang nampai penalu. Kacritaang jani, I Jubah lan I Grantang sampun tangkil ajeg Sang Prabu. Mungguing wastan titiang wantah malih asista, punika beli titiang, titiang jagi nyarengin sayuwakti. Ajak mamademang ipun benalu. Eh, sing kéto dogén nek kang mamademang benalu. Boleh. Pak, kang mamademang benalu, nanging yen malu, ada nasi. Eh, cai. Jelema sing ngelah tata krama. Melénan pesan biklas cainé ajak adin cainé. Ampurayang solah ring titiang. Nah, lamun suba kéto atur cainé ajak. Mu jalan. Nih. Nih. Ada cincin emas, mirah. bedak-bedak, lantas nepukin lagi-lagi tumpek masikin. Ditu lantas I Cupang ngorahang. Aduh. Ayo, kénkén. Apa buin? Yé, beli sing tepukin tekén kening warnan yéné. Ento tusing ja laga beli. Kenapa to? Ento tuancané benalu sing dadi nem. Wih, bener sengil kaki. Wih, bener kalau bedak. Ingetan nih. Ah, itu deh, itu. Boleh sing itu lompat. Aduh, aduh, aduh. Mimi, apa buin to? Apa cai meririkan to? Benyek-benyek. Nih, ané meririkan cara gunung to, Bli. Oh. Ento suba cainé benalu, Bli. Mi. Aduh, yén amun to tedén cainé benalu. Amun cai tedén benalu, Mi. Critayang sané mangkin, I Cupang ajak I Grantang suba teka di sisi goané Benalu. Nah, Bli, yén ini tadi jak né Benalu, aé Benalu, né suba goané Benalu. Ditu yang goané jalan suba jalan. Né, né, né gedéné, peteng buin. Kula mulih, kula mulih. Mulih, mulih, kula. Eh, tadi kan tuh anu gitu-gitu tuh, Bos. Nih, nih, tuh. Nah, jani kula sisi. Sisi ngantiang. Oh, oh, beli di sisi ngantiang. Oh. Jang berdiri ke tengah. Oh. Nah, nih, nih, nih. Anu bangun ngeliat itu, nih, nih, gede-gede. Awaknya kadang-kadang tabok, tabok, tabok. Wih, kok. Mana yang beli pas tak ada. Wih. Ada beli jenis cuma negak tuh, ngantiang yang ini. Apa itu, apa? Apa tuh? Nah, Bli. Oh. Ini sebab mengingat yang di depan nih. Yén kayuné bah angin, oh, to cihna tiang menang, siadan. Nanging yén tumbaké bah kelod, ngepén. Nanging wonten. Nah, kamu kok, nah, ada kalah sama tak bontot. Ini saja. Apa? Yén bin depan tiang menang itu di persiatan, jalan aliang tiang tali. Anggon? Anggon menéka Raden Déwi. Mana itu? Yes. Eh, kalian kan? Oh, saya kan kalau bilang mereka. Lah, lawang dulu kalahin kok jadi gini. Ibu, Ibu tulungin ja tiang niki, Ibu. Raden Déwi, dija sih Raden Déwi, ya? Mi jero anak lanang, tulungin ja tiang niki, jero. Seken lema wanén. Wéh, manusa! Béng-béngan kuping iba jani. Yén iba sing nudot idup, né lawan. Yén iba nudot idup, bekas sendiri. Yé, apa orang iba menaru? Kai keturunan iba mekar. Kai mula mai nak mula lakar matiang cai. Tur mai. Yén kéné ciriné mula seken manusa nantang bahaya. Minab cai koné nawang. Mungkin kesaktian menaru. Kaling ké. manusa cara cai. Cening. Déwa kadi rasa sing ngidang ngalang alimanan di Menaru. Wong di Menaru. Sing naon ning. Nah, uling dija? Uling arep, uling kuri. Wah. Nah, dengan kesaktian itu. Engkén. Wah, nawang masané lawan Menaru. Minab kakuangan uli dija. Hah? Apa kanggé ngamatiang, hah? Sing ja ngidang. Mula seken cai sakti Menaru. Apa yang persoalan jani? Nangis, nangis, nangis. Keris kasih nonang, sendiri, sendiri. Dadi apa nih kayu? Dang ulun. Dot atman cai Menaru. Engkén. Nah, jani suba mati, Bang. Waduh! Mara koléné, mara koléné. Yén kangin, nah, menang adi kolan. Yén kolan nas awakin boncot, baru kalah. Woi, Adi, Adi, dija si Adi. Yén kola sing manusia aja iku naruh. Jangan apa, Adi? I Cupak ngiring Ida Dané Déwi nuju puri. I Cupak ring aji, kancil sampun rauh Ida ring puri. Ida Sang Prabu ledang kayang sidi, dikendis raris ngamuk Radén Déwi. Hai. Ibu, ibu, Wéh, Sang Prabu. Né jani kola suba mawaliang Radén Déwi ka puri. Jani kola nagih janjin Sang Prabuné Widanda. Inget! Nah, cai Cupak, duaning cai sampun ngamademang iba naru, tur ngwaliang. Gelah sing lakar sat kena pidan. Né jani, cai lakar dadi raja. Nganten kok. Belum. Wih, kola né dadi raja dini. Kola nguasain jagaté. Ayo, ayo. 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 Tuh. Né kola Raja Cupak. Mujemakang malu kola nasi. Makan. Makan. Ah, kéto maraja. Nasi. Raja demen mama. Nah, jani kola buang itu. Ah, kok. Tek. Wéh, puyung. Kan asalné raja-raja. Nah, kita saya ini raja-raja. Kerjaan wayah ini. Né jani. Kola dadi raja. Benjep, ubin mak lain né. Ih, jani kola kan ngalih malu. Éngkén déh, né di situ. Radén Déwi, nggih. Radén Déwi. Tuh, Radén Déwi. Radén Déwi. Jani kola kan mriki. Nah, Radén Déwi ngoyong dini nah. Nah, kok gedé seperti itu. Da main, Pin. Ada, udah kan? Demen malah aku gitu. Ih, enak sih, bintang, bintang, kalau kami sih, gitu, gitu. Ih, terpaksa, gitu. Ida sang cerita, I Grantang suba masuwu uli goané tangkil di puri. Ditu lantas I Grantang ketemu sareng I Cupak. Wéh, wéh, wéh. Aja, Nek, aja, aja. Wéh, wéh, wéh. Wéh, wéh, ada kolam. Ada yang mau makan. Dadi duli aja, Nek. Ya, beli lah, ya, kena. Wah. Kada cebong, ah. Aduh, wih, beli. Wih, bekas taliné usang, kékéna mun beli. Wih. Kayak beli mula seken jail seken tiang. Usah tiang kalahin ditu di goané benalu. Berapa grepet tiang menek di pedidian? Wih, nah, ketan nutup masih cai. Nanging, Bang. Nanging. Yén kola nulungin adi. Mengké kola dadi raja. Kowe nganten Radén Déwi. Sing mantep paleman. Mbok. Gelah. Dan jani sing cai demen jani. Adénan kula nekuk. Wah, dah kan tadi. Nah, Bli, yén mula seken kéto raos Bliné, demen Bli nepukin tiang mati. Nah, yén Bli né ngamatiang tiang, nah, jalan mamatiang tiang, Bli. Yén kéto pangidih. Mati cai. Sing ada buin menabi. Woi, banyak. Makan kita. Gulung. Tungang ke pasir. Sing ada buin nganggu malam pertama menanti. Balik ya. Lho. Tungang, tungang, pasir, tungang, tungang. Tungang, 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 keliling, keliling, keliling. Kacerita buin mani, pandeka anecar di pasih ento. Uling samangkat lingsir, anecar tusing maan buin anak. Ento apencar tan mundur, pencar marasa galak, mara bakat tangi tiga, laut tiga aba nemenin tiga gagal. Ish, paling semengan mencar sing manut bé. Adi buat, ih, bé gedé gue nih, bé gedé. Apa nih gulung-gulungan gini? Mimi, Mimi. Adi, adi, adi jelema. Ini utang jelema di kene, kene, kene. Andika ngénggalang ngajak anaké ento ka pondok. Dadosné sayan wai sareng isi awak. Isubané I Grantang seger, ditu lantas I Grantang main tawang. Magenepan pesan pemane tawang. Isubané I Sadurungané pada jumah, I Grantang ngarepingané ento tur adebut tekén pandukung repetné. Sadina-dina saja geginané I Grantang metik bunga lan pandukung ngalih ka peken. Apa tuh, Bay? Ibu, ini ada benda apa, Bay? Kacrita ané jani, Radén Déwi, Sang Prabu miwah Ibu Ratu jagi matumbasan bunga ring peken. Ditu lantas Radén Déwi nepukin dagang bungané, sané bungané bunga pisan. Bungané punika kaadep olih pandukung miwah I Grantang. Yéh, Ibu, sing adi bungané niki bunga adi, Bu. Mimih saja cening ngiring tumbas bungané niki. Ibu. Bapa. Yéh, Radén Déwi. Adi cang bunga-bunga gati bungané Bapa. Titiang numbas niki nggih. Inggih, Radén. Bungan titiang mula bunga saja. Sawiréh, pianak titiang sané paling bagus sané nanam bunga puniki, Radén. Nih, saja tuh, Bapa. Saja, Radén. Ini, Bapa, bunga-bunga saja, bunga. Sira nanam-nanam. Pianak titiang. Inggih, dados, antos nurutin tiang awak pianak titiang. Cening, cening. Niki wénten tamu saking Yéh, Beli Grantang. Ini Beli Grantang. Kadén tiang beli suba mati, Beli. Ditu tiang tigoané ngaukin beli nanging beli sing masaut. Ini beli, ya jelas beli ngutang tiang, Beli. Muda beli tur sing tangkil ka puri ring ajeng Ida Sang Prabu, Beli. Ibu, aji mriki nuwun. Niki Beli Grantang, ané nulungin tiang tigoané, ané masiat nglawan I Benaru, anak tusing ngijubak aji. Ibu, ingetang niki. Ditu lantas I Grantang nyritayang unduk sané suba liwat ring ajeng Sang Prabu miwah Radén Déwi, lantas kasaurin olih Sang Prabu. Mimi, adi kéto jelén solahé Cupak. Cupak! Cening, suud ba jani cening ngeling. Mriki ajak I Grantang ka puri. Mai, mai ka puri. Ijo, ijo, pada bapané. Asik, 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 asik. Malu, Pak Kunyang malu, aduh. Wih, kuang musik deh nih. Wih. Aduh, aduh, aduh. Wih. Mangkin, I Cupak katundung uli puri olih Sang Prabu. Wah, Sang Prabu gagah. Aduh, Pak Cupak. Bocah ibu ngomong. Bekali mau begini. Sing pantes tuh pada ada ini. Ibu udah kelepar. Orang ibu. Inggih, banyak sareng sami. Sané mangkin, I Madé Grantang jagi kadegang raja di Puri Kediri. Sesekat I Grantang Madé Agung jagaté kemu kerta rahayu. Panjaké sami pada girang pakedé pakenyem duaning suud ngayun raja. Hidup Grantang!